Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe, atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinke rarenoho ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho Maganu shaqqilleho mallaada degenneho. Mootichi baxantinoi amuwi, annuwi, roduuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Tenne doogoyi Maganu qaale xiinxalla hananfummonku ontu agani geeshshi sa'ainonke. Mootichu addi asse maassi'ranke keeshshino, su'misi maassaminoha ikko. Techono layinki sase aganita tonaa layinki xiinxallonke haa'ne Paaster Beyyene Baraasihu ledo shinqoommo. Techono Mootichu maassi'ranketa batise maassi'ranketa ammanneemmo. Xiinxallonke widira eankera albaanni Paaster Beyyene ledo huuccatto assi'ne xiinxallonke widira e'neemmo. Paaster huuccattonke. Huucci'no. Mootichankenna Annanke, kalaqaanchonke, gatisaanchonke, galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko, tiyono ate fajjo ikkeenna mitteenni gamba yine ati oottonke egennonni qaalekki mitteenni la'nammora ronsammora dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Mootichanke qaalekki fanneemmo wote ati ninkeha wodananke fanatto gede huucci'neemmohe. Qaalikki togo yaanno yine coyi'neemmo wote macciishshaanonkera ati addi assite wodaninsara coyi'rattora huucci'neemmohe. Tenne timirte tenne xiinxallo jammarrummonkunni techo geeshsha ninke ledo mitteenni ikkite kaa'loottonke daafira ha'nummo doogo baalate galaxxineemmohe. Kunni albirano ninke ledo mitte ikkattoranna Qullaawu Ayyaani qaalekki tirankera huucci'neemmohe. Tenne yanna tira sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke, amuwu, annuwu, roduuwu, techono galagalle tenne xiinxallora xaadankera lowo geeshsha hagiidhineemmo. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu albano qummi assinummo'nente gede beetekiristiyaanete uurrinshanna mittimma yaannoha ikkanno. Konni sasi agani bayiru birxichinke yaannohu mittimma Yesuusinni ikkinota buuxxinanni. Tewo tonaa layinki rosinke birxichino beetekiristiyaanete uurrinshanna mittimma yaannoha ikkanno. Addi addi manni beetekiristiyaanete woy Maganu mini daafira noosi hedo addi addite. Mitu mitu gato afi'nannihu, hegere heeshsho afi'nannihu beetekiristiyaanete widoonniiti, Maganu mini widoonniiti, qeesootu mannaho gato uyitara dandiitanno yee ammananno. Maganu qaali kayinni Maganu minira beetekiristiyaanete aanno bayichi maati? Hatti wona yinummoti mitte qacce ikkiteenna layinki qaccera noo mannino mayyaanno? Maganu mineeti yinannihu isi beetekiristiyaanete yinanniti dihasiissanno. Ani Magano'ya galaxxa dandeemmo, qaalesi nabbawa dandeemmo, huucci'ra dandeemmo, mine'ya faarseemmo, Maganu mini mayiraati hasiisaahu yee xa'mamanni no dishiimaho kiiro. Maganu qaali kayinni konni Maganu mini daafira, kuni Maganu minino tini Maganu hoshshano mittimmankera heedhawose qeechi aana mayyaannoro addi addi xa'mo qeesichaho kayisanna ledo yanna adhineemmoha ikkanno. Paaster Mootichu maassirohe xaa geeshsha tenne xiinxallo lowo geeshsha soqqantanni noottonke. Umi xa'mo'ya ikkitaahu Kiristoosi beetekiristaanete umo yee Maganu qaali woshshaona kulaona hanni Kiristoosi Yesuusa beetekiristaanete umooti yaa mayyaatero xawisattonke. Ishshi sai sa'u sai rosinke giddo beetekiristaane bisunni lawishshiishinota la'neemmo. Matsaaf Qiduse beetekiristaane bisoho yiteota la'noommo. Beetekiristaane Kiristoosi bisooti. Kiristoosi bisooti yinanni wote Kiristoosi dargina mamaati hakko bisi aana? Hakko bisi aana Kiristoosi di angate di lekkatena Kiristoosi umoho. Umo afi'nokki bisi bisoho dinayi, umo afi'nokki biso reyinoho yaate. Umu nookki biso ayino bisoho yee dilaa. Umu giddooti egenno noohu, umu giddooti biinfillu noohu, umu nookkiha biinfillu dino. Kunnira beetekiristaane bisoho, ninke bisoho. Mittu manchi Magano ammane cuuame beetekiristaanete ledo mitto ikkawote biso ikkanno yaate. Kiristoosi biso ikkanno. Hakko bisi umo afi'noho, umisi hakko bisihu Kiristoosiiti yaate. Kiristoosa umoho yaanno qaalinni aleenni asse leellishawo qaali wolu hee'raa yee dihedeemmo ani. Umoho Kiristoosi. Qolasiyaasi 1 18 hattono Efesooni 1 lemina 2 la'neemmote Kiristoosi beetekiristaanete umooti yaa. Kiristoosi beetekiristaanete umooti. Umoho yaanno qaale la'neemmote maa kulanke? Aliidiha ikkino. Aliidiha. Ajajaancho ikkino. Rooriidiha ikkino. Goofimarchu silxaane isi aliidi wolu nookkita kulanke yaate. Umo sa'ne wolu. Fushshineemmo mito mitote iqqide fushshineemmo hasaambeemmorichino hakku baalu isi ikkona yiikki dikkona. Tenne assineemmo, tenne assineemmo, kawa ha'neemmo, tenne konne loonseemmo, lowore fushshineemmo ninke gilleteno beetekiristaaneteno. Umu ikkona, umo ikkehu Yesuusi ikkona yiirooti ikka. Isi dikkaa yiiro ikkaarino yaate. Hasiro ikkona yaanno, giwiro dikkaa. Iso sa'ne ha'nayi dino yaate. Kunnira Yesuusi beetekiristaanete umo yinanni wote aliidiho, rooriidiho, beetekiristaane gashshaanchoho beetekiristaanete. Wolootu kayinni hakko bisi kifileeti ikkina umo dikkiteho yaate. Beetekiristaane massaggaari mito mitowa phaaphaasete yinanni, mito mitowa ነቢያቶታዊ ነገር ነው። mito mitowa ሐዋርያት dikkitaari no. Beetekiristaane gashshitaari no. Mannu eweli beetekiristaane, eweli beetekiristaane, beetekiristaane nafa assi'nissa woshshantanna hakkuri beetekiristaane gashshitaari umu gede asse la'aahu no mannu. Insa hogguro beetekiristaane diheedhanno. Mito mitowa sagandannansa la'neemmo. Eeshshi mannu baalu sagandanno. Insa aana mittore coyidhinoonte, insa Maganu buurinotina. Insa yitaare nafa mayiraati yine xa'minikkinni hajajammara tamaarsiisa. Insano kisantaote laayidhe Maganu buurinohu aana qaale coyidhino gooffina yite manna waajjishshahooti. Insa diumoho. Phaaphaase diumoho, ነቢያት diumoho, ሐዋርያት yinanni diumoho, umu Yesuusa. Ikkona yaannohu isooti, dikkaho yaannohu isooti, umu Yesuusaati. Likkete beetekiristaane massagaari mannu noona insa abbitaa hedo xa'minikkinni sammine hajajammata dikkitino. Insa xa'ma cubbo dikkitino. Mayira yee insa xa'ma cubbo dikkitino. Insa calla agurranna gobba gashshitaare nafa mayira yee xa'ma cubbo dikkitino. Umu Yesuusa calla. Aliidihu iso. Isootilla mayira yine xa'minannikkinna kassansanni. Doogo saawate mayira sae yaate dandiinanni manna beetekiristaane gashshitaare baala ayino ikkino. Umu Yesuusaati isi hadhe yinkero ha'neemmo, ofolle yinkero ofollineemmo, coyidhe yinkero coyi'neemmo, isi asse yitaati assineemmo. Beetekiristaane massagaari wolu isi gedee silxaane umo dikkitino. Qaalu gobbaanni taawate dee'ni. Tini ki'ne abbitinanni hedo tamaarsiisinanni timirte qaalu gobbaanniiti giwoommo dubbi yaate dandiinanni beetekiristaane gashshitanno yaate. Isiraatilla Yesuusiraatilla hajajamatella mittoreno xa'minikkinni yita yaate kalaqaanchinke gashshinonke wolootu wolootu kayinni qaalu gobbaa Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assite tenne hedo xawisoottonkehu halaale coyi'rate ikkiro beete kiristiyaane woy Maganu mini umi Yesuusa ikkasi lowo geeshsha hagiirsiissawote. Woyite woyite Maganu mine gashshiteori Maganu mine massaggaori sodhaa yanna no wona atino kayisittonte gede. Hatte yannara qaalu aana xintantinokkiri Maganu seekkite buuxxinokkiri agar ewelino ditenne assayeemmo anno asseemmo agar ewelichi togo ikki ewelichi togo yitu Maganu mine haranti dihasiissawo yitawo hedo widira haraamanni no. Kayinnilla Maganu mine addi addi deerrinni soqqantaawori gashshitaarilla heedhu ikkiina wona yiittonte gede qaaluno yaannonte gede insa umo dikkitino. Insa sodhu yaa beetekiristaanete umi sori yaa dikkitino. Yesuusi soraakkihu Yesuusi mayinnino ishincho afi'rinokkihu beetekiristaanete umo ikkasi lowo geeshsha hagiirsiissawote. Maganu minirano ayirrinyu hee'ranke gede baxillu hee'ranke gede lowo geeshsha kaajjishshankete. Paaster Mootichu Maassiroe. Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu Maganu mine gashshate daafira Maganu mine calla ikkikki dagano ikko gashshate daafira hasaambeemmona addi addi gashshootu ragi noota la'neemmo. Maganu qaali kayinni soqqamaanchimmate gashshaanchimma soqqamaancho ikke massagate daafira hasaawaana hanni tini soqqamaancho ikke massagate yaa mayyaatero xawisattonke paaster. Eshi Maganu minesa gashshaaho gashshaaho yinanni qaali qaale hongoommo daafira calla gashshaaho yinanna gashshaahu dino Maganu mine. Maganu mine gashshaahu Maganu umo calla. Wolu baalu soqqamaanchoho. Doogo leellishshaareeti. Murrootu. Doogo leellishshaareeti. Soqqamaanote. Borojjiho. Tenne soqqa macciishshitinayiri giddo nabiyaatete yinanniri heedhinoonniro, hawaariyaatete yitinayiri umo'ne heedhinoonniro, paasterootu no. Beetekiristaanete giddo darga uyinanniri beetekiristaane massagginayiri heedhiniro, Maganu qaali ki'ne mayyaanno? Ki'ne dargi mamaati? Maganu mine gashshaahu dino soqqamaanotenna borojjiho wolootu gede. Doogo leellishshinara worroonni Maganu nere. Mootichu Yesuusi tamaare iso harunsa jammartunkunni kayisse giddonsa mitte hedo no. Mitte hedo wo'mitino. Hatte hedo maati? Ane dargima maatikka gedensa Yesuusi mangiste rosinawote. Ane aliidiho. Aneeti balaxe dawommohu. Ane roorseeti Yesuusi baxaaehu. Aneeti mule ofolleemmo. Hatteeti bakka oodono barru tuqa giddonsa adhaani hassa hedo iseeti. Goofimarcho nafa Yesuusi tenne uulla soqqanshosi gude hara wote nafa mitteenni ittawote mitteenni ittawote macarrashu goofimarcho gunnu sagale itta heedheenna nafa giddonsa kawanna ka'a higga hedo ayeeti aliidihu aneeti aneeti taa hedo mitteege hadhewi daggeenna Mootichu Yesuusi mayyee xa'minsa doogote aana mayyitine hasaabbini yee xa'minsa. Maarqoosi wongeele 9 sajjina 3 sajjina 4 la'ino doogote mayyitini maa hasaabbini mimiti'ne ledo doogote maa hasaabbini yee xa'meennansa doogote hasaabburi lowo geeshsha danchare dikkino ayeeti rooraahu aneeti aneeti mimmitu ledo giwantaeti dagginohuna sammi yitu yaa mootichaho ku'linayire dikkino hakku hawalle giwantini hawalle aneeti aneeti yitini yaannonsa akkitaasino daafira sammi yitino. Beetekiristaanete murrichaati yineemmori woy beetekiristaane massagaareeti yineemmore mootichu mayyee amaalinsa? Maatiyoosi lemiina Maatiyoosi fooliishsho lemon kiiro lemiina lemiina sette geeshshano hala'neemmo wote daga massagaari dagate aana gashshaano ikkitanno. Aliidire ikkite la'ao umonsa assiteeti umonsa la'ao. Tini daga wole daga insawi dagga hedo mayiraati nafa yite xa'mitukkinni sammi yite shitannate ajajantaraati hasidhaahu. Insa aliidire insa gashshitaati kayi woliidire ikkiteota assiteeti dagate gashshaano la'ao daga gashshitaati. Ki'nera kayi hatto ikkoonke. Ki'ne giddo aliidiha ikkate hasi'raahu isi woliidiha ikko. Umosi heeshshi asse. Gashshate hasi'raahu hee'riro ki'ne ajaja ki'nera soqqamaancho ikko borojjicho ikko lame qaale xaqqama soqqamaancho ikko borojjicho ikko አገልጋይ ባሪያ soqqamaancho አገልጋይ ያነው ቃል borojjicho ባሪያ ያነው ቃል borojjicho soqqamaanchu mitu wote borojjichu aliidi mabte hasirino looso agure harasino dandaanno loosaa loosirano kaffallaayisi soqqamaanchu askarto qaxadhino. Borojjicho yinannihu kayinni mootichisi ofolli yiro ofollaho, goxi yiro goxaaho, hari yiro haraaho. Mootichisi yaannota calla assaaho yaate. Beetekiristaane gashshitinayire Maganu qaali ki'ne borojjeho ikkiina ki'ne soqqamaanote ikkiina gashshaano dikkitino. Aliidire dikkitino. Hatto assitino la'inoonte. Phaawuloosi la'iniro Phaawuloosi mitte hige nafa aneeti beetekiristaane gashsheemmo yee umosi matsaafasi la'nanni wote Maganu Yesuusi borojjichiwiinni Phaawuloosi sokka dagginohu umosi Maganu borojjichooti yeeti kiiraaho yaa. Isi anera Maganu borojjichooti yaa nafa batidhino halaale. Borojjicho isi borojjicho gobbanna baala tenne alame kalaqinohu Yesuusi borojjichooti yaa hatte hatti nafa anera batidhino. Borojjichoho yaanno qaalinni woriidiho ikko hee'rumme hakkuyi qaalinniiti ani woshshamate. Isi borojjichooti yaa Ameeriku pirezidaantichaati yaaten yaamamate aliidi. Hakkiichi sa'ne hasi'neemmori mayi no wolu. Yesuusi umisi mayira dayino kulanni di soqqara dayino ma soqqamaraati dayino di hajajara di soqqate maate dayinona soqqamate dayino. Lubbosi sayise aate lubbosi sayise aate dayino. Likkete soqqamate tenne alamera Yesuusi. Goofimarchoho lubbosi sayiseeti Yesuusina hakkiichi sa'ino silxaane dinonke ninkera beetekiristiyaane massagamanni paastorootano ikko hawaariyaate ikko nabiyaateno ikko ayete beetekiristiyaane massagaari darginsa soqqamaanotenna borojje. Paaster Mootichu maassirohe tenne hedono dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke halaale coyi'rate ikkiro wona qeesichuno kayisinte gede Yesuusi tenne lowo geeshsha hasiissanno hedo lowo geeshsha hasiisanno roso konne soqqamaanosi giddo worate hakko hatte yanna sagalete aana mitto coye assino. Hakkuno maati? Kae rosaanosi soqqamaanosi lekka hayishshinota la'neemmo. Hatte yanna halaale coyi'rate ikkiro soqqamaanosiiti isira lekka hayishsha hasiissansate. Kayinnilla hattee assate insa wodaninsa fajjinokki daafo eweli hayishsho kuni eweli loosooti maa'nu eweleeti ewelooti yitayi tenne lekkate hayishsho konne lekka hayishshate looso woleho sayissa heedheenna baalunku murrichi gordonna baatto kalaqinohu lekka hayishshinota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro kuni halaali tenne dagara eaaha di''ikkino. Baattote mannira xawaa coye di''ikkino. Kayi Maganu qaali giddo Maganu ayyaani xawisanna Maganu oosorano xawe leellanno. Bayirreenyu daannohu soqqamateeti. Bayiru Maganino umosi soqqamaancho asse kiirino daafo. Mitte hige ani e''eemmo beetekiristiyaanera qeesichu mitte xa'mo xa'mi. Honsunna tonnu hiikku rooraawo yee xa'mi. Kuni baalanka ososhshiishaa coyeeti. Honsunna tonnu hiikku rooraawo yaannohu xa'mo di''ikkino. Tonnu honse rooraata qaaqqu nafu afino. Kayinnilla qeesichu mayyii maahoyyana tonnu birrinna tonnu giddo mitto Maganoho qolleenna honsu birrinna Maganu elto hiikku rooraawo yii. Hatti ayewano xawo honsu birrinna Maganu atooti baalanka rooreyota la'neemmo. Hattono hattono tewo duuchu manni jawa ikka hasi'raahun duuchu manni albiidiha ikka hasi'raahun kayinnilla albiidiha ikkate doogo hiitteeti yine xa'mineemmo woyite bayiru Magani kulaankehu heeshshi yaate, woleho soqqamate, wole baxate, Maganu rosiisawo roso heeshshonke aana hakkuyinni hee'ra ikkinota la'neemmo. Paaster Maassami suffawo xa'mo'ya bayiru birxichinke beetekiristiyaanete mittimma ikkinonte gede tenne beetekiristiyaanete mittimma agara hasiissawo. Tenne beetekiristiyaanete mittimma agarate yee qaalu worawo hedo hanni xaano xawisattonke. Layikki Ximootewoosi 2:15 aana Phaawuloosi Ximootewoosira xawise kuliyoosi naama yaanno halaalu qaale keeraanchimmate coyi'ranno saalfachishaakkiha saalfachishaakki loosaasincho ikkattora umokki shiqishate jawaati yaate. Saalfachishannokkiha halaalu qaale coyi'rannoha halaalu qaale በቅንነት የምናየው ቃል በቅንነት የምናየው halaalu qaale sumbete coyi'ra saalfachishaakki ikkate umokki jawaachishe Titoosira mittenna onsete aana heeshsho afi'nayi roso Maganu qaaleeti yaate. Hakkoye hakkuyinni heeshsho afi'nayi rosinni seejjate woloota ጥሩ ትምህርት ha'naare halaale gorsitaare halaale huntaare hanqate jawaatiya mito mannu andi faradeemmo yaanno macciishshine andi faradeemmo faraddinoonte faradantinannina yaanno qaale qaalu yinokki gede assine tirrannaati la'neemmo. Faraddinoonte yaa halaalu gorawote sammi yitine la'e yaa dikkino. Te gobbara annoommo gobbara ikkiyote Magano ammanewokki ammanewono lowo geya baxaa qaaleeti faraddinoonte yaanno. Mannu hasire gede ikkaa wote andi faradeemmo yitaa xa Magano ammantewono qeesootuno baalu. Labbaahu labbaahu ledo adhamaa wote meyaati meyaate ledo adhantaa wote andi faradeemmo. Mittoreno coyi'nanni andi faradeemmo yaanno taiu. ቤተክርስቲያኔ ማሰጋሪ baxxure assitaa wote ame guluphee aana'ne uurre sabbakeemmona yeenna mannu gulupha gulupheenna mannu aana uurre mayira ikka kunino andi faradeemmo. Waa saante tirrayi wote hocco murmurre saante tirrayi wote ቤተክርስቲያኔ ነቢያት ትታሪ baxxure assitaa wote Maganu qaale ka'ne mayira ikka kunino andi faraddeemmo faraddooti Maganu buuro aana coyidhooti tanni farandeemmowe. Woshshuwiinni agadhe yaanno Maganu qaale. Woshsha yinohu dikoye shoole lekka afi'no woshshaatina mannaati woshsha yinohu. Kaphu astamaar kaphu rosaasine kaphu rosiissaare maxaafu woshshaho yeeti Phaawuloosi woshshinosi. Kuni woshichoho kuni mancho yine hiitto assine farandummokkinni hiitto assine fara dandiinanni? Mitticho haqqa gumisinni bande anfannihu yee Mootichu Maatewosira lamalanna tonaa honsete coyi'rino. Haqqicho gumisinniiti bande anfannihu. Kuni dancha gumaati, kuni busha gumaati yinannihu, busha bushaho dancha danchaho yinannihu farandikki assine yinanni. Goofimarcho kuni manchi diqatawo ba'ao yee farada ane darga ane looso dikkino. Gatanna ba'a hunahuno gatisahuno isooti. Halaalu gorawote kayinni coyi'rate hasiisanno. Beetekiristaanete mittimma agarrayi doogo giddo mittimmate halaale coyi'rate kulate coyi'rate yaate እና ቤተክርስቲያኔ ትምህርት ቤተክርስቲያኔ lame ጉዳይ agarate hasiissanno. Betekiristaane gashshitaa betekiristaanete murrutu lame ጉዳይ mitte qaalu Maganu qaali xaa geeshsha agarame ninkewa iille karsamikkinni hakku Maganu qaali wolere karsinikkinni qaalu qaale ikkewo gedeenni Maganu Yesuusi afiinni fullo gedeenni hawaariyaatete afii fullo gedee qaalu afiinni gedeenni ta'annota hakkii gobba akka wote dee'ni qaalu tenne diyiino yine agarate qaalu timirtete keeraanchimma agarate qaalu gobba ikkewore ቤተክርስቲያኔ e'aa kammine la'ate dasisaane ane looso dikkino ate loosooti. Betekiristaanete murrooti loosooti. Beetekiristaane gashshitaari loosooti. Hasiriyu baxi gede ikka darga dikkitino beetekiristaane. Banxire loonsaare banxire hasaabbaare dikkitino beetekiristaane. Beetekiristaane Maganunnite xalalate. Hatti beetekiristaane xalala xalala ikkitino gedeenni keeshshitaa gede assate. Maganu qaali gobba ikkeworichi leellawote coyi'rate hasiisanno. እና ቲቶስራ ምትን ሆነ ሆነ yuummo gede ተቃዋሚዎችን ሊወቅስ ይችል ዘንድ ይላል። Konne halaale kissaare halaale miiccaare dee'ni halaalu miicameo halaalu kisameo yee halaaleho uurraha ikkate hasiisawo Maganu mine loosawo manchi. Ikkina ani difaradeemmo. Tini kaphu astamaare hasidhu gede ikkito. Hasidhure coyi'nanni ane calla dee'ni. Ani rodii'ya agaraanchooti yinanniri Maganu qaale. Diumikkira coyidhanni noottona Maganu qaale. Muushshi dinattori ikkanno diho'linanni. Hanqiniro giddeessi hanqa hasiisa hanqa haonke Maganu hanqa haonge iso ikkine ba'noommo. Hanqa haonge እና ቤተክርስቲያንete mittimma agarrayihu mito mitote hanqinanni. Beetekiristaanete hirtaarenna hidhitaare layote Yesuusi jiraafetenniiti shorre fulle kawiichi diho'leyo muushshi dino hakkawote. Jiraafe hare shorreyo fulle. Yohaannis Maxmaqichi ki'ne buutete oosooti. Buutete oosooti. Dancha qaale dikkiyo buutete nayi. Kama manna marja afidhiyote yaate. Hakkuri Farisaawoota ki'ne buutete oosooti yee coyi'nota la'nanni. Halaalu gorawote mayiraati Yohaannisi umosi murroonni? Heroodisi nugusicha rodiikki tadhate atera dasiisawo soorrootto yeenna hatte guddayi usurame hakkaanniiti gowa murreenna. Kaphu astamaari kaphu rosiissaari daggawote hakkuri hanqateeti hasiisawo. Layinki Ximootewoosi shoole mittete shoolu geeshsha nooha la'neemmote ati qaale sabbaki qaale sabbaki yannateno yanniweelono uurri yaanno yannateno yanniweelono uurri yaa hawadono arrono qarru yannano dancha yannannino uurri cincitayi qaale tamaarsiissayi zilaf ገስጽ ምክር Sidaaminyu dancha qaale hogoommu daafiraati konne amaaru hanqi ufi seejji iseraate hakka assattoraati hogoonni hanqi hanqinayi woy hanqa hasiisawo darga hanqi ufa hasiisawo darga ufi Maganu mine huntaare seejji diumikkiraati yite tenne assitanni noottona Maganoho uurriteeti. Likkete hatto yittoro mannu baalu dibaxaahe. Halaalunniha Maganu qaale kulatto wote mannu dibaxaahe. Kaphu timirte tamaarsiissaari lowo harunsisaare lowo manna afidhino. Kaphu timirte tamaarsiissaari maxaafa tsaaffonsa maxaafa nabbabbaari lowo mannu halaale baxaakkite tini yanna. Ikkirono Maganu mine Maganu manni mittimma beetekiristaanete mittimma agarrayihu halaale coyi'ratenninna halaalu gorikkinni Maganu halaali yaani koye mannu halaale yaanno halaale ikkikki Maganu halaali noo gedeenni sa''atenniiti. Paaster Maassami lowo geeshsha hasiissawotanna qaalu aana noo hedooti woroottonkehu Mootichu maassi'rohe. Baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke halaale coyi'rate ikkiro yanna tini mannu umosi baxaaha ikkatenna mittimmate wayinni Maganu qaali yaanno Maganu mine noo mittimmawiinni baxxa baxaawo yanna ikkitinota la'neemmo. Tenne yanna giddono ikkiro kayinni Maganu qaalinna Maganu halaalinni Maganu mini mittimma agara lowo geeshsha hasiissannota ikkitinota la'neemmo. Paaster, lame xa'mooti gattaoeti. Mitte xa'mo'ya xa kayisitto hedo ledo lowo geeshsha sumuu yitaate. Maganu mine mittimma agarate giddo, halaale agarate giddo, yiittonte gede halaalu goraa woyite, hakko halaalino goreehu di mulla unfe agurrayi deerri calla ikkikkinni lowonta halaalu goraa woyitenna coyi ba'a woyite beetekiristiyaane seera afidhino, seera wortawo mannaho mudhawo gede woyim addi addi daninni mannu aana seera worate coyi Maganu mini giddo malawaaro xaano xawisattonke. Likkete beetekiristiyaane seera afidhino. Seera afidhino. Higge afidhinokkiti ድርጅት ነው። ቤተክርስቲያን ነው ህግ ያለው። ቤተክርስቲያንete higge fultino Maganu qaali giddo umisechi higge calla ikkitukki betekiristiyaane Maganu qaali fultino higge Maganu qaali asse yaannorino assitinoonte yaannori xawise kulawo. ቤተክርስቲያንete ትምህርት ቤተክርስቲያነ ትምህርት afidhino tamaarsiisaano dokitiriinete afidhino yaate. Hatti betekiristiyaanete dokitiriine Maganu qaali giddonni fultinota ikkate. Hattee betekiristiyaanete timirte huntaare hakkuyi gobbaanni Maganu qaale soorrite tamaarsiissannote betekiristiyaane sammi yite la"ate dihasiissanno hattee coyi'risawo. Mittete timirtete keeraanchimma, layikkiti heeshshote keeraanchimma. Betekiristiyaanete Yesuusa ammantinori betekiristiyaanete mitto biso ikkitinori Kiristoosi umo ikkino bisi giddo abaale ikkitinori e'inori baxxure assitara sammi yine diagurranni. Hasidhuro soorritara, hasidhuro moortara, hasidhuro kaphitara baxxure assitanna sammi yine dila'nanni. Betekiristiyaane su'mase agarate hasiissanno yaate. Betekiristiyaane su'misera su'mise ba'aakki gede halaalu Maganu qaali su'mino ba'aakki gede betekiristiyaanete su'mino ba'aakki gede agarate hasiissanno. Maganu higgera hajajantaakki hasidhu gede Maganu higge ikkadde uurriteyoore la'ayi betekiristiyaane sammi yituro Yesuusi misikire ikkate dandiitanno. Mooriyano sammi yituro, soorraano sammi yituro, kaphu timirte tamaarsiisaano sammi yite la'uro hattoo betekiristiyaane hiittoota ikkitawo yaate. Xuraame qoshaasha betekiristiyaane. Mannu baxire baasammi hasiri gede assaa betekiristiyaane ikkitawo. Maatiyoosi 12:15 Yesuusi Pheexiroosira yiinori tenne uullara usurootto iimano usuraminoha ikkanno. Uulla usurootto iimano usuraminoha ikkanno. Qulfe oommohe yaanno qaale. Qulfe isi qaaleeti, Kiristoosi qaaleeti. Di Pheexiroosi afii fulaa qaaleetina di Pheexiroosaati usuraanna tiraahuna hatte qulfeeti Maganu qaaleeti. Betekiristiyaane betekiristiyaanete Maganu qaale gobbaanni ikkino timirte tamaarsiissareeti. Betekiristiyaanete abaalete fushshano ikko betekiristiyaanete ansaakki gede faqaadensa adhano ikko betekiristiyaane adhitawo assitaari baalu hatte qulfenni Maganu qaali qulfenni hakkiichinni ka'eeti. Hakkiichi ka'e hakkiichinni ka'e assitaareeti. Betekiristiyaane Maganu qaali aana uurrite Assitaare baala iima Maganu no ishshi yaanno yaate. Qaalu gobbaanni assituro kayinni dikko. Usuraawuno tiraawuno xa beetekiristaanete giddo mitto mancho dikko. Wolewa tenne xiqise mannu wire tiriyowino. Kunni koye xa beetekiristaanete phaaphaasate togoore marro yinanniri usuroommohe tiroommohe yitaa manna waajjishshawo dargino. Mittichu manchi mancho usurateno tirateno dandaanno. Beetekiristaanete noonnihu Beetekiristaane no usurateno tirateno dandiitannohu qaalu qulfenni Maganu qaali aana uurrite. Iima gordoho wossanno wussaneeti hatti. Iimi usuriyo haati usurtaahu. Ninkenna Yesuusi baxxinoommore dikki. Qaalunna ninke baxxinoommore ikkate dasiisa. Qaalu aana uurrine wossannummo wussane iima. Qaalu gobbaanni ikkiro kayi gordo yaate. Maartin Luteri halaale tamaarsiisawote Kaatolikete beetekiristiyaane waajjishiishshinosi saatera afidhino iso sammi assate assinoonnikki ha'noyikki doogo dino. Goofimarchoho tenne xiqise xaqqa'mite usurtino yaate. Uulla usuraminohu iimano usurama ikkanno yitawooti uurrissinote yaate. Kaphu uurrinsoonnita iimi daara halaalu aana uurrine beetekiristaane halaalu aana uurrite qaalu aana uurrite iimino gorno haarawo yaate. Qaalu ayyaanu yitafamno qaalu heeshshonniho yaate. Ha'nayiti doogo no. Balanxe Maatiyoosi wongeelira yaanno gede balanxe balanxe callichi seejjisi callichi afinna isi callichi mittu Hattee giwiro lamenna sase mancho haadhe Lamunna sasu yaannota giwiro beetekiristaanete abbi. Beetekiristaane baalate yaate. Beetekiristaane baala yaata giwiro hakkoye mancho Magano ammannokki gede assite kiiri yaate fushshi yaate babaannatu. Ninke adikkeho kuni yite fushshi yaate. Wole dagano affu. Tini beetekiristaane maa ammantawo? Tini beetekiristaane halaalu aana uurritinota wole dagano affu. Konnira balaxxe callikki seejji, lamenna sase haadhe seejji, lamunna sasunota macciishsha giwiro beetekiristaane wo'mate shiqi, beetekiristaane wo'ma itinota macciishsha giwiro hakkoye ammanewokki gede aramanekki gede assite ammanewokki gede assite na beetekiristaane beetekiristaane xalala ikkitino gedeenni keeshshitawo gede battete nayiri qoreho yinayiri beetekiristaane eaakki gede dandiitu geya beetekiristaane agadhate yaate. Hakkii gobbaa ikkinoha ikkawote sammi seejjite calla agura ikkikkinni giwiro beetekiristaanete fushshate geeshsha Maganu qaali uyinote beetekiristaane. Paaster Maassami lowo geeshsha dancha gede assite xawisoottonkehu baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu mineeti yineemmo woyite beetekiristiyaanete yineemmo woyite baxillu minenna maarote mine mittimmate mine ikkitiha ikkase halaalenna xawo ikkituhano ikkiha ikkiro kayinnilla dikkote gede woy kayi agu mini gede banxi gede e'nanni banxi gede fullayi mineno ikkiteyo ikkita seekkine buuxa hasiissawo yaate. Seera afidhinota seeriseno uullate noo aye wolu uurrinshubbara aleenni xalalanna. dancha ikkinota hakkoye agarate hasiisannoha ikka woyte seera wora manna addi addi daninni qixaateno wora amaddinota ikkitinota la'neemmo. Kayinnilla hakku baalu ikka woyte xaano baxillu baxxino dani ikkinota buuxa hasiissannonke yaate. Mittu manchi aana eweli tenne assino daafo ewelicho togo ikkitino daafo lewu aganira mittu dirira soqqanshote fooliishshidhanno gede woyim soqqantannokki gede soqqamannokki gede beetekiristaane seera wortino woy kayinni konni konni dani seera worroyi eweli aana yinanni woyte hakko manchi horonta higawokkita horonta Maganu ledo konni ka'a xaadu heerawosikki gede assine la'ano dihasiissanno yaate. Halaaleho qorophano noonte gede baxilluno lowo base afi'reenna hakko rodii hatte rodoo galagalte doogonsa qineessite Maganu hoshsha ledo Maganu halaali ledo sumuu yitaata wodana amande worrayi seera ikkinota buuxa hasiissanno yaate. Paaster Gumulu xa'mo'ya ikkitaahu Maganu mini ikkitewo soqqanshora uurriyo mineeti. Organizing for mission ለተልእኮ መደራጀት soqqanshote qinaawa mitte ikka yaanno birxichi aanano hanni hedo worattonke. Beetekiristaanete gede mitteenni beetekiristaane ikkine mitteenni gamba yine beetekiristaanete dirijjite uurrinsoonni mikiniyaatu no yaate. Korkaatuno mulla dikkino. Sokka noonke. Mishina sokka noonke. Mootichu tenne uulla haa'rasira albaanni hadhe hadhe hadhine tamaare'ya assinsa wongeelaa sabbakkine manna tamaare'ya assinsa cuu'e hadhe rosiisse cuu'e tamaare'ya assinsa shoole qaale amaddinote tini sokka hadhe rosiisse yoommota agadhitawo gede qaale agadhitawo gede tamaarsiisse cuu'e shoole tenne sokka haa'ne alamete harate mitteenni dirijjite ikke uurrate hasiisawo yaate. Gamba yine gamba yine mitteenni ane addi'yayi ati callikki woyi callu hariro lowo geeshsha wuxeete diheedhanno. Mitteenni gamba yine beetekiristaane ikkine alaaminke tenne sokkaraneeti yaate dirijjite uurrite. Halaalu noonke lowo geeshsha banxeemmo halaali. Wodaninke giddo e'eyo halaali. Goxicho hoolaankehu halaalu no. Ninke borojjimmate fushshonkehu halaalu no. Hakkoye halaale giddonke amande sammi yaate dandiinanni. Mitte sokka no. Mite mite hajoyi badamate dandiineemmo. Hatti badammeemmo mitte assitaankekki hajo noo gede heedheenna mitte assaanke halaali noonkena hakkoye halaale woleho sabbakate dirijjite ikka hasiissanno. Sokka mayyitanno sokka yoommota hajajo'ya agadhitaa gede woloota tamaarsiisi. Hadhe ha'nikkinni tamaarsiinsikkinni cuu'inki xammanqikki manna Yesuusi tamaare assa didandiinanni yaate. Hadhe hadhine manna ane harunsitaare asse tamaare'ya asse. Ane harunsitaare daga mezamurte'ya asse woloota ate loosino anehono baalunni isooti yaate. Hakkoye assate mitteenni gamba yaa hasiisanno. Beetekiristaane ikkate hasiisanno yaate. እና ha'ne tamaarsiinseemmori mannu Kiristoosa ammanaa gedeeti. Mittu majammarunni gata isii calla ikkituuta garaati. Gata isii calla ikkituuta calla tamaarsiinsiro ግማሽ wo'ma ትምህርት dikkite ያዘዝኳቸውን እንዲጠብቁ የሚል ደግሞ ani yoommota ajajoommota agadhitawo gede tamaarsiinseemmo. Yesuusa ammantawo gede ajajosino agartawo gedeeti yaate tamaarsiinseemmo. Hakkoye assate ቤተ ክርስቲያነ mitteenni gamba yaa hasiissanno sokkankera. Kuni daafira sokkanke daafira ne sokkanke mitte ikkitino daafira hattee sokkanke gumulo iillishate daafira yine ድርጅት ikkine mitteenni gamba yine mite mite ጉዳይ baddaanketi mitte assitaanke heedhurono hatti noo gede heedheennanni mitte assitaanke ጉዳይ aana uurrine Kiristoosi Yesuusa Kiristoosa Yesuusa iimira dayita mannu cubbira reyita reyo kae qeele iimira harita galagale daannota mannu iso ammane gataata ajajosi agara hasiissaata tenne sabbankeemmo yaate. Kunnaati ድርጅቴ ikka hasiissino. ፓስተር lowo geeshsha mootichu maassirohe amuwu annuwu baxantinoe roduuwi tenne xiinxallonke ninke ledo assinoeri baalunku lowo geeshsha mootichu maassiro'ne halaale coyi'rate ikkiro lowo geeshsha hasiisawo roso Maganu qaaliwiinni afi'noommo. Maganu mini uurrinshanna mittimma lainohunni halaale coyi'rate ikkiro Yesuusi wongeeli mittu mittunku annu annu hajaati umo ikke ane Yesuusi di beete kiristiyaanimma di Maganu hoshshammana animma xaadaaoe gatisinoehuno animmaati. Tenne kaayyo afidhinokkiri addi addi Maganu mini woyim togoo mittimma nookkiwa heedhaworino Maganu mini mulensa nookki daafo hoshsha ikkitinokki daafo tenne eltoyi konne atootiwiinni xe'eyo yaa dikkino. Maganu bayira gatosinna maarosi aannonkehu anna annahooti. Kayinnilla halaale coyi'rate ikkiro kaayyo afi'ne mittee ikkate Maganu mine mitteenni magansi'rate kaayyo afi'nummoro hakku Maganu hedo ikkinotanna Yesuusino Maganu mini daafira mittimmate daafira mitteenni soqqanshote qixxaawate daafira addi addi yannara qaalisi xawisinota la'neemmo. Konni Maganu mini giddo baalunku qeecha afi'rinoha baalunku looso afi'rinoha ikkinotano lowo geeshsha seekke buuxa hasiissanno. Mito mitowa eweli soqqamaanchoho, ewelicho soqqamaanchote, eweli soqqamaancho dikkino isi ammanaancho callaho yinanna la'nanni. Hatti kayi Maganu qaali worino beehashshe dikkitino. Baalunku soqqamaancho, baalunku Maganu mini giddo looso afi'rinoha ikkinota Maganu qaali xawise kulanno. Kayinnilla massagaanote loosi wona qeesichu gashshaano Maganu mini giddo dino yitaata qaalu woreyonte gede Maganu mine massaggaari Maganu mine soqqantawori lowonta bayira qeecha hakkono umonsa heeshshi asse Yesuusi lawate looso afidhinoha ikkinota la'neemmo. Hakko daafo anni anninke Yesuusi ledo mitteenni ikkinummo ikkineemmo woyite anni anninke huuccattoteeno ikko qaale xiinxallate Yesuusiwa mitteenni gamba yineemmo woyite konni Maganu minirano tenne uullate aana noo uurrinsharano lowo geeshsha atoote ikkineemmoha ikkinota la'neemmo. Yesuusi ledo kayi mitteenni ikkinummokki Yesuusi ledo heeshshonke subbukkinni Maganu mine soqqamaanchono massagaanchono ayeno ikkine guma laalleemmokkitanna guficho ikkineemmota buuxa hasiissanke yaate. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke lowo geeshsha banxa hee'ne tenne xiinxallonke gudate mitte tonaa sayikki xiinxallo callaati gattaanketi daggawo lamalawa gumulote mittimma galagale abba yaanno birxichinni final restoration of unity yaanno birxichinni tenne sasu agani xiinxallonke gumulote xiinxallo assineemmoha ikkawo yaate. Techo woluno mittu qummi assinammo'newa banxeemmohu lamu sasu aganira xiinxallonke wo'naalshu xiinxallo yinanni mitteenni assinoommota buuxxinanni Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalayi tenne xiinxallo gunde haaro hananfeemmo sasu agani xiinxallonna hakkuyinni suffawo xiinxallubba aana Itiyo Maganu qaali xiinxallo Ethio Bible Study ወይም ኢትዮ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት yaanno su'minni Feesbuukete teesso Yuutiyuubete teesso afi'ne xiinxallonke hattoonni hala'laduyi assate hala'laduyi ደግሞ roduuwaho iillitawo gede assate mixo noonke. Addi addi daninni huuccattoteeno hedoteeno tenne xiinxallo giddo e'ine ki'neno soqqamateeno ledonke ikkitinayita ammanneemmo. Mootichu batise maassiro'ne techo xiinxallonke gudate ane ledo Magano galanno. Annankenna Mootichanke ninke ate albaanni sumboommorenna jawaantoommore nafu ikka hoongummoro cubbuyinna xe'nete wo'minoommore nafu ikkinummoha ikkiro maarokkinna baxillikki baxxinonkekki daafira Mootichu Yesuusi su'mi galaxxineemmohe. Annankenna Mootichanke tenne bayira mittimma daafira mittimma gordu Magani ledo mittimma baattote aana noo roduuwi ledo Yesuusinni assate kaayyonna halaale xawisoottonke daafira galaxxineemmohe. Uullate aana ati worootto mini ati uurrisootto uurrinsha nootano teyo la'noommo. Hatte uurrinsha lainohunni addi addi daninni qaalikki fuliyo dani ikkikkinni ate hedonna ate qaali giddo noo daninni tenne uurrinsha tenne hoshsha biso ikkinammora qeechanke hagiirruyinna jawaantete soqqammammora tenne uurrinsha umo ikkootto atenna addi addi deerrinni soqqantayi noohe roduuwa banxammora ayirrinsammora hedokki soqqammammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Addi addi daninni addi addi basera addi addi daninni noo roduuwanke macciishshaanonke daa''ataanonke la''attora hasidhaahe coyi baalu aana insa ledo ikkitayi kaa'lattonsaranna maassi'rattonsara huucci'neemmohe, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalawa xaandamo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite fanittosiro eauna ati badde afoottoya nugusu yita huurosi waalchokki gangananna megge fanittosi Woyisinni gibbenna agure dubbara higi qachakki megedayi afoottoro hanni qaagi Yesuusino ledokki Yesuusino minekki Yesuusino qaekki Adde layi'ri heeshshokki layi'ri heeshshokki.